Hi, good afternoon. Welcome back to my YouTube channel once again. To moi aji Lamyola bosti de na, etu farm de ahi kena ase. Ekta shocking news aro khobor dibole ahishe. Kile mane bosti de nohoi hoile bi etu jungle de ase. Hoile bi yate bi farm de, ekta farm de gahori khan sob muri kena house la ase. Etu farm house. Etu ase. Jaga toh bishi sundur ase. Aro etu gahori laga ghor ase. To porda thakishe, bacha bi bishi thakishe eneka he. Hoile bi sob muri kena etu ekla bachi kena ase. Ama bi morishe. Bishi mon dukh. Morom bi lage, sabi. Yate bi khali. Yate bi khali. Aro yate bi khali. Aro yate ekta ase. Khali duita bachi kena ase. Duita bachi kena ase. Sabi. Eman lamba ase. Aro dangor bi dangor ase. Aro bi sob morishe. To gahori la bimar to moikhan laga jaga te bi pongchishe. Sob dikhai dibo kineka amakhan etu phelabole ase aro kimanta morishe etu khan sob dikhai dibo de. To sai thakibi de. Bimar para sob mori ase eneka he. Morishe aro etu bi mori ase. Etu khan toh bacha khan ase. Yate bi ase. Phelabole loi jai ase. Aro etu bi ase. Dangor khan mati khundi kena sob tate rakhi kena ase. Sob morishe. Ekta na duita bachi kena ase. Sabi. Eman dangor farm de, moikhan la bosti de, Lamyola bosti de. Sabi. Etu bachi kena ase. Aro etu duita bachi kena ase. Etu last ase. Etia phelabole ase. Tate jai kena sob dikhai dibo. Moi la friend. Chalo, ahibi. Jai kena diyo, phelabo aro. Tate mati khundi kena ase, tate sob phelabole ase. Farm de ase de. To ase bhale ke to ase de. Tai la na to range ho. Aro sabi. Eman bishi mori kena eneka he. Etu bacha ase. Etu khan tu ama milai kena kotha la. Sob milai kena. More than 10. Konoba khan tu eneka, they already buried, no? So here, how many of them? One, two, three. Seven of them. Eneka ase, bishi loss hoi kena ase. Bimar lagi kena. Aro from there, duita bachi kena ase. Sabi. Tate hoise. Bishi loss hoi kena ase de. Etu ase. Tai bi modot kuribole ahi ase. To Aro yate bi ase, yate bi mati khudi kena eneka. Etu bi ekta jaga ase. Sob milai kena 10 na 11 morise. Sob milai kena 10 morise. Thik ase. To etu video morom para share kuribi. Kile mane ajikali to gahori la bimar moikhan laga jaga te bi bishi ase de. Kobo koise koile to yate to jungle te ase. Etu moikhan laga rubber farm na, ephale ase de. Bosti te nohoi hoile bi jungle te ase. Hoile bi jungle te bi eneka bimar toh lagi ase. Etu karne morom para etu video share kuri kena kunuba khan gahori pala khan na, tai khan bi save kuribo nimite morom para share kuri dibi. Jaga toh bishi sundor ase. Moikhan la friend, tai bi modot kuribole ahishe. Aro tai bi modot kuribole ahishe. Aro duijon toh tate ase. Etia tak kam kuri ase de. Eneka ase. Jaga toh bishi sundor ase. Aro etu gahori khan bimar lagi kena 1 week, 1 week bi hua nai koise. Hoile bi within 1 week, more than 10 pigs tu mora toh bishi afsus laga ase. Aro bishi mon dukh ase. Etu karne morom para etu la video toh kote kote hoile bi share kuribi, pohonchai dibi. And then apni, apna khan kunuba khan tu gahori palise koile toh share kuri kena palibi. Taijon bi ahi ase. Etu ase, owner toh etu ase de. Taila naam toh Rencho ase. Aro etu tai bi modot kuribole ahishe. Etu ase. Ki kuribo na? Tai ase. To morom para etu video tu share kuribi aro subscribe kuribi. And then thank you so much for watching the video.